Diolch o galon I chi am y croeso I ganolfan Cymdeithas Deillion Gogledd Cymru. Rwan mae hon yn gymdeithas sydd wedi sefydlu ers dros ganrif yn dydi? Ydy 1882, mae'n hen gymdeithas o safbwynt hynny, ond yn ifanc o ran I agwedd. Diolch I Esgob Bangor a Charedigion pobl Bangor, dyna sut y dechreuodd y gymdeithas, ond nhw'n eisiau rhywbeth I fydde o gymorth i'r Deillion yr adeg hynny. Ac o hynny wedyn, blynyddoedd cyn I ddigwyddiadau rhai fatha yr rhyfel byd cyntaf gyda nifer bobl cael ei anafu adeg hynny. Felly mae'r gymdeithas wedi newid gyda'r oes felly. Be yn union ydy nod y gymdeithas, Hywel? Nod y gymdeithas yn syml ydy helpu bobl bod yna iddyn nhw unrhyw un sydd gyda unrhyw nam golwg I geisio helpu nhw fod yn pobl fod yn annibynnol I fyw'n annibynnol. Y nod ydy a'r ethos ydy bod ni yma I helpu ac I sicrhau bod pobl efo nam golwg yn gallu gwneud unrhyw beth maen nhw isio, felly boed yn deifio o'r awyr, yn dringo, cynwyo, unrhyw beth sy'n byd yn rwystyr iddyn nhw felly. Mae'r ganolfan wedi lleoli ar stryd fawr Bangor, ond pa adnodda sydd gennych chi yn yr adeilad i'r hynny sydd I hangan nhw? Dych chi'n dod I fewn yma, mae croeso cynnas, da ni'n gallu siarad yn Gymraeg a'r Saesneg, felly mae gennym ni'r posbiliadau yna o helpu bobl wrach sy'n betrysgar I ddod yma yn y lle cyntaf, felly de. Mae gennym ni yma hefyd yn y swyddfeydd, mae gennym ni studio recordio. Yma, da ni'n recordio llyfrau llafar sy'n cael ei dosbarthu drwy'r llyfrgelloedd Cymru. Da ni'n cyhoeddi 24 dwsin o lyfrau, dwsin I oedolion a dwsin I blant bob blwyddyn felly. A da ni hefyd recordio papurau bro hefyd yma. Felly mae'n ganolfan bwysig o ran adnoddau a technoleg. Wrth gwrs mae gen I swyddogion adfer ac o fama mae pobl yn gallu cael apwtiadau fydden nhw'n cael ddod yn fewn yma neu da ni'n I gartrefi pobl hefyd yn gallu rhoi cymorth ac gweld asesu beth I anhenion pawb. Mae pawb yn wahanol felly. Mae'n rhaid bod gennych chi dipyn o dîm yma I wneud i'r cyfan weithio. Dwsin sy'n ohono ni ac pawb ei wahanol arbenigedd felly. Mae'r swyddogion adfer fel ni'n sôn yn rhan bwysig. Da ni'n gweithio fel asiantaeth I Gyngor Gwynedd a Cyngor Môn. Felly pan mae pobl yn cael I referio gyda nam golwg, mae'n gysylltu efo ni a da ni'n trio'n gorau I gyrraedd pobl cyn gyntaf a phosib felly. Mae hynny'n beth bwysig bod ni'n gallu gwneud hynny. Rwan mae gennych chi apêl go bwysig am wirfoddolwyr I ymuno efo'r tîm yn does? Oes, mae gen I glwbiau cymdeithasol yma I Colwyn ac ym Mhorthmadog. Maen nhw'n cyfarfod yn fusol. Mae gen I glwb cerdded a mae gen I wirfoddolwyr o fanno yn helpu bobl I dywys pobl I gerdded ag ati sydd yn dod â llawer o gymorth I bobl sydd gyda nam golwg. Ond y tro yma, da ni'n apelio am ymddiredolwyr I fod ar y bwrdd rheoli. Mae gennym ni hanner dwsin o bobl ar y bwrdd rheoli'n barod ac mae hanner y bobl yma gyda nam golwg neu'n ddall. A wedyn, da ni'n chwilio am bobl I rhoi ymuno fo'r bwrdd, I roi chydig o'i amser a'i harbenigedd, fel bod ni'n gallu parhau ar gwaith felly o gydweithio gyda pobl sydd efo nam golwg ac gwrando ar anhenion nhw felly I symud ymlaen felly. Pa mor hanfodol ydy'r ganolfan yma a'r gwirfoddolwyr sydd yn rhoi I hamser I fod yn rhan o'r tîm? Mae'n hollol bwysig bod gennym ni ymddiredolwyr a gwirfoddolwyr. Gobeithio bydd yna rhywun yn gallu dod ato ni gyda'i arbenigedd felly. Croeso cynnas I unrhyw un sydd angen cymorth ac I wirfoddolwyr ydy'r neges felly. Diolch o galon am y sgwrs, Hywel. Diolch.